manai norong no kaisa introduce kai de nini mung tamong kha ani mung kha si YTF YTF Delhi ngai asi song borok joto tripani final rong no boro nasimi tongo o jaga o joto Delhi YTF unit ni okotongo nai tongdi o jaga o tini bukuk song tini sisters rock boro boro tongo James je tini venue nai nai Delhi o je main coordinate khainai bonongkha bono joto scenario de James bongka tini buskang ni tinang o jaga o tongo tini MLA honorable Sri Bisu Ketusar boro basajak nogo tongpro haike de basa ya saimaya kiawa tinile dakini basajak o jaga tongo tini Dhananjay anu acha yang Sokgwikha o jaga o line kan naikha joto si Tripura hani stars rogo jaga o oko MDC joto omoda o nambono sunungya bo phaimani hunungnai ta tawo joto no iko chini ko ini ta sarbo tongo jaga o Sokgwikha omoda omoya amlo saimaliya omoya na omono Sokgwikha naidi sini Tripura hani je hoko tongai rok joto Sokgwikha nora aja ko tongai de ni masa nai goro no naidi takok dai bukung rok joto nai tongai live eko o jaga o joto tongo Sokgwikha Sokgwikha they have just arrived. The people from Tripura all the way more than 3,500 kilometers seeking for Tripura land. Sokgwikha nai tongde o jaga o chini okoro Sokgwikha nahandi ain thangkaro tai buk nai ayang sopan lai na yang chini oko songai jeng malai lai nai to mari ending of kita debroma bo bini tim tongoi yang phai tongoi jo phai iko are oro Sokgwikha are bukuk Tripura land supporter kakak Ononto nang bahing kakak ni jame belai hampa hidup jin borok hujan yang mani gai 12 घंटा 12 घंटा laika juno dia time ribane amon sele 12 घंटा laika den haipana amuno dukuno duku hunya kosno kan ning side no joto tu Sokgwikha belai hambai oro Sokgwikha sini Chungno shochan bade khorang rekha